Jangan begitu latihan. Mak. Bes. Pah. Pindah tangan galak. Ah. Cangcingnya Babe dan teman-teman sekalian, sebelum tonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Kalau lu beli tembolok jangan lupa bawa karungnya. Nih hari kalau lu punya golok, tuh gua bawain sarungnya. Oh, mantep kan? Bawa sarung ya sini, Bang. Golok gua. Eh, ini masalah soal sarung, sarung apa? Iya, kan punya golok. Iya. Itu sarungnya ujung di atas. Oh, sarung begitu. Jangan diperagain begitu ngapa? Kali weh. Ya udah, apa boleh gua masuk? Ntar dulu, Bang. Eh, Bang, ambil usuk. Jangan dikepang, saya ikat mana kawatnya. Masalah masuk soal gampang. Apa abang sanggup sama syarat-syaratnya? Kecil masalah syarat yang dia minta, syarat apa? Apa aja syaratnya lu sebut? Lu sebutin atu-atu. Kalau masuk rumah orang, Bang, ada syaratnya. Ngambil motor aja ada syaratnya, Bang. Gua masalah pengantin wanita gua udah bawa. Tuh, udah cukup. Wali-walinya gua udah bawa. Nenek-nenek gua bawa. Eh, Bang, di sini tundungan gua, Pak Resak. Nih jadi palang pintunya, Bang. Oh, pakai palang pintu. Jadi ibarat kata begini, ini ada gemboknya, harus ada kuncinya begitu. Betul, Bang. Bang, kalau gua nih sampai kemari udah kepalang, Bang. Udah pasti gua siapin kuncinya. Lo lawan, Bang. Eh bang, terang-terang si obor bambu lebih terang si obor berarak. Baru kata lu nih hari punya palang pintu, palang kereta bakal gua dobrak. Nah, mantap. Mati, mantap. Bentar, dia bukan orang. Dia mah keturunan Bagong kali. Kayak seruduk apa Ada gitu. besan dari jauh. Lo dari seberang melekan, kan jauh. Eh, Bang, sekarang gini aja. Nih, Bang, apa lu lihat, apa lu kata besan berdiri sama rata? Lu nggak lihat di pinggang gua senjata, lu bergerak gua bikin buta. Dia bikin gua takut. Gua balas lagi. Eh bang, tembolok si tanduk manjangan ikan bawal dari kuitang. Tuh golok daripada buat pajangan yang lu jual buat di kutang. Cocok, cocok. Hutang, Bang. Nah, kasih tahu lagi. Eh bang, golok gua si Matroji tiap malam Jumat gua mau ngaji. Di hutan alang-alang tenggarokan gua udah uji, lu maju selangkah gua hilang lu punya biji. Maju Apa? Lebah itu mah biji yang hilang. Kalau biji hilang lu mundur. Ya, gua juga sama. Punya golok, gua juga punya golok. Nih golok Golok batu dibikin bulan-bulan tanggal satu. Lu ngomong di depan gua jangan gerada kamu tuh. Ntar salah jualannya kaki lu gua bakal jadi pintu. Lagi kepala gua juga tuh. Kata asbak. Ayo, anu kali ya, ayo. Eh, Bang, gandaria matang meletak buta. Lu ngomong di depan gua jangan ngebentak kaki melayang tangan bakal lu bang. Awas. Minggir. Loh. Iya, tadi ya iyalah. 10 kemarin. Orang. Minggir. Laki yang Eh, ayo. Kena situ. Nih. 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 Nih, lihat nih, tuh. Tuh. Nih. Tuh. Tuh. Satu. Hidung gua dibikin nyonyoy. Pegangin ini ribbon. Eh, bapak lama kain segala sih lu kayak orang mengendong. Tadi posisinya begitu. Ya dari mana lu? Nih, nih, nih. Lawan, Bang. Habisin, jangan kasih masuk. Bacok, baik, Bang. Gua kata mau main golok kali. Iya. Lu megangin. Tuh. Nih. Busek. Udah bacok. Leher lu patah nih. Nih. Tuh, tuh, tuh. Nih. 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 Ah, tuh. Nih, nih. Ini. Mana lu? Benar itu lo, benar itu. Tuh. Buset. Tolongin. Gua kurang resep nih nonton. Jatuhnya kayak orang orang. Kagak ada lagi, we. Ada. Ngomongnya sambungin, jangan begitu doang. Ada lagi Pak RW. Ada lagi, we. Jangan begitu ngomongnya. Kudunya bagaimana? Pakai paknya. Oh, begitu. Sekarang gua dulu nih, Bang. Ya, Yang tua duluan dah. Biarin, Gua lebahin resep. Lu mau ngebudakin gua. Gua lebahin Orang-orang mah resep. yang muda duluan deh, Bang. Lah ini mah yang tua duluan. Yang muda mah tenaganya banyakan, lamaan. Ya, bujuk kalau ngobrol di rumah, be, gitu ya. Tuh, Ayo dah lawan gua. tuh lawan. Ini bakal cekcok di sini. Lawan. Itu gua ngelawan ini. Iya, lebah ini mah dosa. Bukan masalah manjur, Bang. Lah kapan itu anak saya? Set, mana suruh ngelawan yang itu lagi gua. Lu banting nih. Abang Pak RW yang lain kek. Banting anak Banting anaknya anak. Bagian bapaknya Jelas. banting. Urusan duit kagak seberapa doraka dah gua. Ya ilah. Nanti ketinggalan. Ribet banget. Banting we bapaknya. Bapak tenaga ada kurang. Iya. Hup, tuh. Lelep juga ini si bapak. Belum. Tuh kan. Kalah dia sama anak mas. Yang ngajarinnya bapaknya galak juga ya. Nih. Emang begitu. Kalau Pak RW nyuruhnya Emang gua yang begitu. duit. Ini. Ya hajar aja bapaknya nggak apa-apa. Sabut. Tuh. Nih. Gua keput tuh. Ya. Gua keplang, gua buat lagi nih. Ini silatnya sama ya. Peranakan gua PA. Diem-diem apa? Ilah, ilah. Kalau nampar beneran lah. Awas. Tes. Nih. Nih. Wes. Nih. Tur. Copot nih kalau ini dia. Ya. Tuh. Wes. Tuh. Tuh. Tes. Tes. Jangan meleng makanya. Awas rontok. Jatuh itu dompet. Copet, copet. Golok dicopet loh. Gua mah hitung-hitung ngajarin anak gua we ini di rumah Pak RW. Hah? Tuh. Tadi itu tuh. Pantes kalah juga anak. Kalau saya kalah sama anak berarti anak yang durhaka. Iya. Ada lagi nggak nih? Nih, Ada tinggal lagi. yang ini yang kita kejar seru nih. Nah, Tenang aja masih banyak. Masih banyak. Masih Agak banyak. munduran dikit dah. munduran dingin. Mundur, mundur. Iya, ini kayaknya mampu ini. Ayo Bang bagian dulu Udah Bang. lu keluarin jago lu yang paling sakti, lu paling jago sini keluarin semuanya di sini. Nah ini jangan nanyain sakti. Jangan. Anak teh kena golok. Nyamuk itu mah sakit, Tek. Apaan begitu? Cocok. Kalau Kalau jawara begitu, Sawelan muka gua dikeplak. Deh. jawara begitu. begini. Weh, coba gua lihat dulu sini batu lu. Lu ketipu ya Bang? Bayar kontan. Ya udah sekarang lu berantem berantem Mainnya jangan beneran dong. Bang izinin nyonya gua masuk dalam. Nyonya lu yang mana? Nah itu cakep banget. Buset, tujuannya kemarin mau ngapain? Bang mau ngapain sih kemarin? Besan. Mau besan. Ya lu bukan ngebesan ya. Gak apa lu jadi laki udah nikah kan ya? Lah laki gua ono. Lah mau marahin lakinya. Saya. Lah Marahin lakinya rame-rame begini. Nah iya, po rame-rame begini. Biar ada nyaksiin ya. Hah? Biar ada nyaksiin. Udah sekarang begini aja. Apa? Lu tahu yang namanya Jakarta? Tahu, Bang. Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Kagak salah. Gua kalau ngadepin lu kagak lari, ntar usus lu gua kejeberantakan. Aduh, mana gua habis operasi sesar. Kalau yang operasi sesar mah orang beranak. Gua mah di sini doang laki, di rumah mah wadon. Buset. Dua macam dia. Gambar kali. Bang, itu golok gua golok tajam paginya di asas siangnya di gerindra. Maksud lu? Jangan lu bilang gua kebangetan tajam tamu pulang bini lu jadi janda. Gua yang ngawinin. Bini gua apa adek lu, PA? Bapak bagaimana ngajarin pantun? Ya gue jadi ngebawa. Lah ini abang ipar yang gue bawa ya. Maaf, jadi saudara semua apa Lah dia sama keponakannya lah gue Bang, bawa tadi ya. saya dibisikin sama empo saya terakhir kali saya bilangin. Ada kegaukan gue pengen magang ya. Terus Bang, tolong beliin saya peci hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Saya benci yang namanya berantem, mending kita jalin tali persahabatan. Oh, maksud lu ngajakin damai? Damai. Dari tadi aja. Dari tadi. Dari tadi aja temen gua udah pada jatuh. Gue bawa jauh-jauh ini. Belakai. Bekelai. Lu gue capek-capek lu main langsung ini ya. Doang, damai. Damai. Lalu bohongin gua apa enggak? Jangan kata lu. Bapak catat tadi pagi gue bohongin. Batu cincin buka dulu. Kagak enak buat nakol. Oh, tong, tong, jawa dikit, tong. Tuh, kemarin gua dia. Jurus apa ini? Bisa banget lu. Bisa lo. Lu sama bapak kan ngomong-ngomong lu. Bang, kali aja gua dapet orang sini. Buset lah. Bukannya ngapa lu yang di joglo aja kagak habis satu juga. Mau nambah lagi orang sini PA lu. Lu jangan ngomong-ngomong. Udah pegang lu. Bisa gua pegang kain lu. Udah, ngadain. Wes. Wes. Bisa batu lu gede-gede PA. Aduh. Aduh, sakit. Wes, wes. Goblok lu sakit PA. Pegang. Tamparan gua kena. Bang, rokok gua yang mil. Dia jadi samsu bagaimana? Ya, bentar. Nah, gampang ini mah. Bang, diterusin. Terusin. Gua jangan senyum-senyum aja, saya jadi ini orang. Sima. Ah, wes, buset. Aduh, Mak. Ngomong-ngomong dong. Leher gua. Apa lu? Ini baru beginiin. Wes, wes. Wadah. Wes, wes. Oh. Wes. Oh. Makin banyak ya. Pegang. Pegang. Satu-satu habis ini cincin. Ya, habis. Ah, wes mulu lagi. Lah masing-masing tugas, tugas kan belum. Cabut goloknya. Kabut. Bapak lawan. Lah gua yang lawan kabut golok. Golok siapa yang mau lawan? Kalau kurang golok gua ada. Giliran, giliran. Awas. Wes, wes. Mainnya beneran banget lu mah. Bukannya ngapa kita belum dibayar. Lu mau ntar bayarnya bakal BPJS doang. Nggak ada BPJS, PA main palang pintu. Udah. Ah, cet golok. PA lu ya. Makanya mainnya pelan-pelan, pantek lu beneran banget lu. Gua nafsu. Kan ada ipar lu ini. Gua lupa. Wow. Udah. Gua udah belum ada kalah, belum. Kali lagi. Giliran, giliran. Ya, mikir. Beneran nggak pakai bohongan. Bukannya apa saya dibayar pakai duit beneran. Jadi berantem. Pakai beneran juga dong. Enggak, gua takut. Itu begitu latihan. Bes. Bes. Pak. Ah. Wah. Lu liat orang dong kalau mau gemblokin. Buset, kalau menemplok kamu yang gedean kayak badan gue yang kecilan ditemplokin. PA. Ah, gua mah nemplok di mana aja daripada gua kena golok. Ya nemploknya jangan ke gua sama si ini kek. Sama PRW kek, lu nemplok sama gua. Wow. Bang. Nah, tadi lu mainnya beneran banget, eh. Kawan gua latah, kaget-kagetin. Ah, lu mah. Ya mah orangnya latahan kagak boleh makan nasi mateng. Dari ini udah telanjuran panas, Tek. Ya, lu kan abang adik ipar gua. Enggak ada kata-kata ipar sini. Hei, Woi. Ah. Woi. Woi. Udah. Udah, weh. Ampun, ampun. orang gua disunatin 2 kali. Cuma PA pantek. Gua bilang udah main terusin aja. Eh bang, bagaimana ini? Yaudah bang, sekarang gini aja. Abang silakan masuk aja deh. Oh begitu? Iya bang. Begitu kan dari tadi.